How you doing tu Jiki Chili Babyface, Hippo Face, El Divo, Elfstyle. Zapraszam na boskie pesto, trochę bogatsze, trochę ostrzejsze, do tego kiełba Big Time. Wspaniałe suszone pomidory wlewamy z tą całą, z tym olejem. Trochę chlapnęło, ale nie przejmujemy się tym wszystkim. Po prostu lejemy, będziemy później fajnie się bawić. Wspaniałe suszone pomidory, teraz wchodzi bazylia, nie cała, ale dość sporo. Bang! Jeden ząbek czosnku, tylko polski, cyk. Proszę Państwa, boskie zielone oliwy w zalewie, oliwki wchodzą. 4. Kilka czarnych, są mniejsze, ale też dają smaka. Jedna suszona papryczka chili jest ostra. Łyżeczka koncentratu pomidorowego. Ser parmezan, ale może być też pecorino romano. Proszę Państwa, filety anchois, idziemy po zewnętrznej. Niektórzy wypadali z toru, my nadal się trzymamy. Wlewamy tą oliwę anchois. Bosko. I kilka filecików. Jest bosko. Dodaję trochę tartego estragonu. Suszone oregano. Niektórzy twierdzą, że ma więcej witamin niż świeże. Sól dla soli. I pieprz. Prażymy migdały, płatki migdałów. Odrobina oliwy. Cudowny smak, troszeczkę inny, wielka zewnętrzna jazda, nie wypadliśmy, jest bosko, pozdrawiam Big Time. Popatrzmy sobie na bogactwo tego pesto, tu jest wszystko, tu jest fajnie, to nie jest pasta, trochę tej gruboziarnistości, widać składniki, sos, oliwa musi być, olej, tłuszcze z oliwek, z pomidorów, nawet z anchois, tutaj ta ostrość, słoność, coś wspaniałego. Do tego będzie cudowne małżeństwo dwóch światów, czyli kiełbasy podwawelskie i Polska. Kroję w plasterki, dość sporo, dobry gatunek. Oraz wspaniała kiełbasa węgierska, to będzie boskie. Trochę grubsze kawałki. Ona, jak widzicie, jest trochę bardziej taka dzika, surowsza. Na pierwszy ogień podwawelska i wchodzi kiełbasa węgierska Big Time. Wchodzimy z panem pesto, jest cudowny, nie daje całego, ale daje dużo. Oczywiście stary tryk, woda z gotującego się makaronu, dolewam. Makaron. I nakładanko, jest naprawdę bosko. Trochę pietruszki i parmezan. Ostatnie dotknięcie pana pesto jest bosko. Jest to King Royal, naprawdę poszedłem troszeczkę po wirażu tutaj i uwaga. Jest dobrze, dziki, czyli Hippo Face, Elfstyle, El Divo is coming back. Po angielsku, Big Time.